Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 9 tarík, 11 mac, 2019, añí Nur Hawalom. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé beci zoruri point fottí dinolla. Mok edde Borma dunúaye miliyóre musolmanore maredde yían sabutor sáñte Borma telibicónor duara prosar. Tóile cis yíanore issú banaibólla, dokument banaibólla taráre aró eri di raké. Duniyar bisar. Ar añára bisar faiyum ne no faiyum hoódde cis yíanore Amerikan sorkaror torfottí dase ICC olaré ape gorér hoódde cis yíanore yó mozbuti hotá moómikká báñgibar asé. Ziyán ekkán goto 6 tarikká, 7 tarikká farar mazé Janebrong hoódde yíanor mazé Ruáingar gór furi giyói. Arekkán Seraprong hoódde yíanor mazé Ruáingar gór furi giyói. Só bakor ek bak. Mogor gór fuijjé dé ek bak, Ruáingar gór fuijjé dé só bak. Tóile cis yíanore loiyóre duniyair manúic hodúne, mezan gorédde hodún manúic asé. Duní fathíye, ya Bormáye, ya Moge, duní zone ki Ruáingare nelai dito saádde? 8 macor mazé yó endilla ekkán hóbor nelai ainníl, yiánte 11 mac solodde. 8 macor korib 29 tarík, 30 taríkka hóbor arekkán endilla mozbuti hóbor nelai ainníl, duniyar maincé cis yíanore yó dóri raikké. Hóde tuáñra bisar diba né, bisaror, UN or mazé riport lekíbolla buliyóre tuáñra e bagi ókkole manúic ókkol di feçó, aiyó, manúic ókkol aiyó, tuáñra riport lekó, en hoóilde cis yíanor mazé. Hóde añára nílen sagorídde, añára Bormár loiyóre miliyóre ham goríyóre moómikká zaibolla añára kucíc gorídde, lekin añára yián saidde no honnán, Bormállai bisar diyum hoódde cis yían añára saidde no. Mani ki añára bútotti bútotti beggín uggúa, tóile añára eén óile hoijja dide, maincé zone zudi súraito ailé añára zar zargá tete uggúa ói zaigói en hoódduwa. Tóile yó ekkán mozbuti riport asé duniyair muúnti. Añára mani ki, añára nodiyum bisar dibolla no, añára demak estemal goríyóre, añára dase hañsór rasta tuwai, ekzon loi ekzon mili tái fare de héndilla demaki estemal gorí tuwaiyóre, añára sistem banaibólla saidde, añára uinor honó ki nái. Héndilla ar kiccú goríbar nái. Tóile héndillar uore, goto 7 tarikká yó ekkán esbat uçí aiccé. Ar beca beci Moge ek dhola dholile, e bagi ek dhola dhole, ar dase ki nam hoó, Bormar sorkare eggúa dhola dhole. E tin sair dholar mazé Ruáingga yó dholibálla buliyóre taráre chance gorí de. Wokto endilla ói zagói de, dui ekzon musolmanor bútore dui ekzon Mog táke, Mog híine óde segaiyé musolman táa zagói, ham goré de Yuhud Nasarar dóil. Te hétalla buliyóre ín mozbut no fa. Hétalla buliyóre ki hoó, koumi mozbuti ciz ziyán asé, yián gorí no fare. Te oinno koume ínoré faida gorí fele. Te diyan tinnán fañssán doccán aziya ín bekkínor uore báfiyóre duniyabi hodún sistem aner, ziyánor mazé niki Ruáinggaye, Ruáinggare guñça duwá tinnúa sairgúa koum bekkíne miliyóre decótti baáir gorí dito saádde yián cis uggúa sistem aner, onora entezaror mazé zeddúrot asó entezaror mazé tákonnán zoruri. Entezaror mazé tákonnán zoruri, ar mehénnot nogoríyóre no. Zeto mehénnot goríba, eto faida óibo de. Zeto mehénnot nogoríba, eto nuksan ói zaiba goi. Bodda tará gorér hoi sai táile honó ham nái. Dusra point, ziyán niki ICC kuthor bisar Bormare cásti dibo ar Ruáinggare decót foóñsaibo hoódde diyan mamala. Bormar doóñr doóñr ziín militari jeneral ókkol asé, ziínore cásti dibolla hotábattára ókkol hoiyé, híinottú iín ICC kuthor mamala dros goijjé dé eçé, ei cis yíanor mazé ekkán point bicí zoruri aiccé, onora Duniyair mazé Amerikar sorkaror hotá. Duniyair mazé zeduggún dec asó, zará asó, zará Bormáre ziyántu zeddúrottí súliyót loiyóre osáusi gorór báfor. Bicí dhoóñr hotá. Bormá sorkarore osór, Bormá sorkare tuáñrar bole sóle mani kiccú gorér, ya nuksan gorér, ar nuksan goijjé dé, gorí félaiyé dé híinore tuáñra sáf sutura gorór, tuáñra de asé ítarar uore dhábba no aibólla héndilla kucíc ókkol gorór dé yían, ze ziyót asó híantu mamala yíanore gorát táikko. Abbar yían eri diyóre fissá zaibagói saiyó, kiyólla ICC kuthot mazé ziyán niki mamala solar, soler, mamala, karwai ór, híyanot mazé fura Amerikar sorkare sáñt dibou buliyóre héndilla ekkán hotábattára soillé, híyanolla buliyóre. Ehón ziíne baáttu cucí háibolla buliyóre Bormá sorkarore, hodún maincé cucí háibolla, hodún, mani ki, kiyé faikor lain loi zaiyóre háibo, kiyé maincór lain loi zai háibo, kiyé telor lain loi zai háibo, kiyé gesor lain loi zai háibo, kiyé gasor lain loi zaiyóre háibo. Héndilla hodún kucíc gorédde, ósi ósiyóre bái bái háibolla hodúne fattór háibo. Ei cis iínore háibolla kucíc gorédde manúic iínore, tuáñra iín háibolla kucíc gorór, uínore osór, íte kosúri goijjé dé iínore osór. Hé yíanor uore de asé Amerikar sorkare especially hotá yíanore giya gorí diyé. Óbe caiya goijjé dé Bormát mazé. Óbe hoiyé dé tuáñra zará niki Bormár sorkarore, zará boldor, zará niki osór, dabba osór, híte ze ziyántu osór, híte yíantu táikko. Kiyólla, zibán ICC kuthé mamala loiyé híyan karwai goríyore zar zaibou cúru gorér, tóile híyan e sulat mazé tuáñra mamala yíanottú lori zaibagói saiyó, lorilé tuáñralla uddá nuksan óibo dé yían tuáñra nize yó báifo. Dóñk ibár mazé zorot zorot diyán sárgán fañssán fori giyói. Dóñk ibár zorot zorot diyán sárgán fañssán fori giyói. Te étalla báiyain, iín ekkán diyán no, dhoóñr dhoóñr dec thíyai giyói dé ham iín loiyóre. Yá acanotor mazé ekkán endilla ekkán, ar Bormár embassy, zibá Amerikar mazé asé, híba honó ze eta leça fusá manúic no. Te íbaye zodi héinla ekkán caiya goijjé dé hoilé híin Amerikar sorkare rosmi hoiyé dé hotá no caiya goijjé dé, híin to honó héte gal mari fare dé, mone hoó dé héndilla urai di fare dé, héinla hotá dé no. Toi héndilla ekkán hotá, héinla uggúa ambassador zodi caiya goijjé hoilé, íbaye hoiyé hoilé, toi iín bicí dhoóñr hotá, hétolla buliyóre, muúmikká zaiyóre añár koume faida fouk ar no fouk, komse kom bisar faibó né náki no faibó hoódde cis yían loi bicí báfa sintat accíl dé yíanor uore Allar mazé incáalla onorár mehénnot, onorár juhud zaya no óibo. Allaye ziyán ekláasor uore ham goríba, híyan modin sóiyi Allar mazé zeddúr goró héddúr dibó. Walakin aró bicí kucíc goittá buliyóre aró bicí dito. Aró bicí kucíc goittá, aró bicí dito. Tóile fóñti yián te añárálla Amerikar sorkaror elan de. Fóñti arekkán elan cis foijjé yián ki en hoilé, ziyán ekkán niki Bormar Moge añáráre, añárár koumoré endilla hodún cis loiyóre, bahana diyóre, leçer feçer goríyóre, mumikká hodún loizadde cis, hodún dekódde cis, íbar uore kissú gom gorí, duniyaiye risas gorédde eçé, Bormar Moge edde e bagiye. Hítarattú eke eke hokkán hosúr, aró bicí zar hosúr tará ta goráiyóre duniyaiye dóre duwa. Ar ebbe eke eke hokkán hosúr tarár uore asé ehón. Edinna uggúa manúic, onora deikkóne, ziyánor mazé niki, bari mariyóre gatot mazé félai diyé. Bari mariyóre gatot mazé félai diyé, gatot félai diyé de héçe yó bicí maijjé, kuare meçi zai fai dibo de héndilla. Kiyé éçe no maitto hoór, kiyé maitto hoór. Ar maribar agottí kiyé hoódde, tui tor giyaré de asé dhak. Tui tor giyaré dhak. Mani tor Alla Rosuloré dhak. Ziyán ziyán hoibar asé, guná hata asé nái, tui maf saf sai féla. En hoiyóre taré beggé maf saf sai félaiyóre Mog hotár mazé híti yó mater éçe bútore. Añára ya kine ki foóila báfilam. Ehón foóila nizor koum buli táijji, ya nizor koum ne náki noó, yían ót guri nofarí. Kiyólla híte mater de hín, tarár hotá loiyóre te mater né, náki Dhakor bazaror asé de, oinno maroinna party ókkol asé híne mater. Tóile tis ziyán yián goijjé, yián óiye de boro hotornak ham. Insaniyotore nuksan engorí gorí no fare. Goillé yó luwaiyóre gorón. Hóde hoói faille farok, no dekók. Dekíle yián boro ekkán cákki. Dekíle basai no fare. Hoói fare, basi zaigói fare. Ziyán ekkán mamela hoói fare, hóde folanaye sur goijjé yián aññí hoói fari, folanaye dhahaiti goijjé yián aññí hoói fari. Hoói fare de yián eddur garanti no. Lekin aññí deikkí en hoóde cis yián beci garanti. Te endilla hokkán ham goijjé, ehón hokkán ham ín beggín leká zuká asé duniyar maincótti. Ín loiyóre zar kosú taráta goráiyóre mumikká kessú óile behétor óibo incálla. Onora entezar goró, ettefak táko, entezarot táko, ar karwai goró, ziyánor mazé niki añára decót mazé mozbutir sáñte zai fari. Ziín sur dhahait, hóraf manúic, guñça koumoré besiyóre Bangladecótti, ikkátti ikkátti tuaiyóre Bormát zargói. Kissú maincóre Bormáye zulúm gorí loizar, ar kissú maincóre nize baze zulúm koumoré gorér. Tóile inor dóil no boinno, inottú aró behétor insán jonnotot zaibo de, jonnotot zai faribá de, jonnotot zaibolla chance óibo de, héndilla acá loiyóre Allar mazé zindigi guzara goráibo beggúnore. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.